Njengokuba siyazi ukuba umntu uneemfihlelo, uZizo ngomnye wabantu owandifihlela eyona nto inkulu ebomini bam. Yetshomi ke sana, umntana ndiye ndayomlanda ke sana ezilalini. Hayi bo tshomi, umthathe nini ngoku ezilalini? Umntana kaloku ndiye ndamthatha apha ezintsukwini. Enye into umakhulu wam uthe akazukwazi uba abe endikhulisela umntwana. Yezizo, wade wamxelela inyani uJojo uba unomntana wakhe? Ndimxelela ntoni? Ndimxelela ntoni? Because laa mntu lowo wandixelela uba akafuni mntana. So yintoni endizomxelela yona? Baby, ungathini uba ndingathi ndimithi? Intoni? Ndingathi ndikhuphe baby. Baby andikho ready uba nomntana ndingenamali. Yhu, hayi. Yezizo, umithi? Hayi baby, ndiyazibuzela nje. Ingxaki ndiyabathanda abantwana. Oh, hayi man baby man. Thina soba yi-two, soba nabantwana baby xa ndinemali, yabo. Khululeka man. Baby, kukhona into efuneke ndixelele yona. Ndizohamba unyaka wonke ndihambe nje kumakhulu wam ezilalini akaphilanga. Unyaka wonke? Ezizo, uyaziva uba uthini? He? Uthini ngesikolo Zizo? Kaloku baby ndizofunda phaya, umakhulu akaboni kakuhle. So kumele uba ndibe secaleni kwayo. Yho hayi bo baby. Uzondishiya nabani ke ngoku mna? Yho, kodwa ke baby akho ngxaki. Ndizokulinda fa. Okay baby, ndiyakuthanda ba. Yhu, Zizo, unesibindi ntombazana. Umntana ufune ade agule engamazi utata wakhe wamanyana. Kwaye andisajoli noJojo mna. Urayithi noba angayaziyo uba ndinomntana wakhe. Kwathi ngenye imini ndiyodibana noLita, kodwa izinto azange zihambe kakuhle. Yima kaloku ndiyeza nje. Ndiyakubona. Yho. Litha, khona into kumele ndixelele yona ngoku. Khawume madoda, ndisayithetha enye imini wethu. Aba bendicinga apha kum xa sinozikhupha thina sobabini. Khawume Litha man, khawume man. Litha, zange ndakuthanda. Yonke nje le nto le ibiyindlalo. Ngabangani bam abathi mandijole nawe ukuze ndingabhatali imali yerenti. Noba ke singangabahlobo ke, andinothi hayi. Uyinja wena Jojo, yazi uyinja. Litha ndayazi mani uba uyandithanda mani, kodwa inyani inyanzeleke uyazile. Asoze ndithande umntu mna endingamthandiyo. Kwaye ke yayilicebo likaMabheka eli lokuba makakubambe inkunzi, and kuMabheka ngumhlobo wam. Cela undixolele Litha. Wayenyanisile uZakhele ngawe. Andifuni ukuphinda ndikubone kwasempilweni yam. Ndithi iinamba zam, kwanto yam, Facebook name zam, kwanto. Andifuni kwanto ndiqalekise kwale mini le sasidibane ngayo. Litha ndiyaxolisa. Hayi futheke. Funa uthathe zonke ezaa mpahla zakho ziphaa ekhaya, uthathe kwanto, ushiye ezinye izinto zaphaa ekhaya. Bendibhatala nemali yerenti, ndifuna imali yerenti yasekhaya. Kwabe, futheke. Litha. Ngaminazana ithile ndandiyobona ukudla, kodwa ndandisakhathazekile. Molweni. Molo nawe kuhle. Ya ke Mbesuma, nguwe kanti lo? Khawume kuhle ngoMbesuma mani, undibizele ntoni apha? Hayi bo Jojo, bendikukhumbula mntasekhaya, uyayazi ndinekhe ngawe. Unekhe ngam. Kuhle uba unekhe ngam, ngongahambanga undishiye uye eGoli, undishiye kule meko ndandikuyo. Ndandihambele into yesikolo mntasekhaya, kodwa ndibuyile ngoku. Oh, into ebalulekileyo kuwe sisikolo kuhle kunam. Gazi lakho. Kodwa Jojo fondini, isikolo sibalulekile fondini. Khome Mbesuma mani, khome. Wena kuhle. Awuyazi into ndizifake kuyo. Ndifikela wena noZizo. Nakhetha undishiya kuhle. Ndibe ndivikela nini? Xolo mntasekhaya. Soze ndiphinde ndikushiye. Khandiyeke kuhle. Ndifuna uba ndedwa. Hayi, myeke kuhle, uzawuba rayithi. Qha usenomsindo ngoku. Yho, hayi ndiyaqala umbona ekhathazeke olu hlobo. Yho, hayi mandihambe. Mesu, suba sisidenge Mesu. Shona kuye ngoku, xelela uyamthanda ngoku. Lithuba lakho eli Mesu. Suba sisidenge. Kuhle, khawume kancinci mani. Wonwaba kakhulu uMbesuma asoncokola noKuhle. Bancokola bekhumbuzana nangezinto zakudala. Khawutsho ke Mbesuma wenza ntoni ngoku? Bani, mna ndiyatravela mna kuhle. Ndingusomashishini. Ndihamba nditravela kooDubai, India, China, America. Zihamba zonke ndawo. Hehe, hayi suka sudlala ngam wena. Hayi, masibe siyeka leyo. Yazi kuhle khona into endirhalela ukubuza yona. Okay, ungabuza ke. Ingaba ukhona umntu othandana naye wena okanye oncumisana naye? Hayi, okona ndisingle mna sisakhula. Nawe wawundoyika kakhulu. So, andiyakuthanda uyahamba, hamba kuhle. Yho, esiporo kundibizele mfethu. Kuhle, mapho. Kuhle, akubizi into esingofa. Ekuhle, bethela uthawu. Awume Jojo mfethu, nosiya ngisho dlala. Ya, mbizela mbeso. Hayi kandibize wena. Kuhle. Kukho into ekudala endifuna ukuxelela yona sakhula. Yintoni leyo ngoku? Kuhle ndiya oh Thixo wam. Hayi bengicela ubuza uba ubuye nini? Ndibuye izolo. Yiloo nto ndibufuna uyithetha? Kumele ndihambe ngokuhle. Yiza ndikhaphe. Kuhle, kumele ndijike ngoku. Noko ndikukhaphile. Cela uze ulumkele amaphara angakubambi inkunzi. Hayi noko sendifikile, bekumele uba nguwe umntu olumkayo. La maphara alapha arongo, akuthathele nempahla. Ubani? Mna? Hayi khuleka. Soze bandenze niks mna, andiboyiki.